Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Super Surf rekor kırmaya çalışacağız. Benim rekorum şu an burada yazmıyor herhalde. Oyuna daha yeni başladım bu arada. Eğer bir yerde yazıyorsa yorumlarda yazın. Bugün rekorum benim 51.000. Bugün rekorumu kırmaya geçmeye çalışacağım. Bakalım geçebilecek miyim? Hemen oynayayım şurada. Zıpla. Sağa gideceğim. Hızlanınca çok zor oluyor. Paris yayını alayım. Şu altınlarda zıplama şey var yani. Zıplayınca altın şey oluyor. Yani şöyle zıplayınca altınlar var ya. O çok zevkli oluyor. Anlamadıysanız birazdan göstereyim. Bak bu. Ben bunu çok seviyorum. Burayı hiç sevmiyorum ya nedense. Allah. Oh, Allah'tan board geldi ha. Board muydu nedir artık. Allah'tan o geldi yoksa kaybediyordum. Direkt 4000'den gidiyorduk. Zıpla. Allah alamadık neyse tamam. Heh şunu al. 2x çıktı. Ben bunun anlamını bilmiyorum. Bu arada acaba ne? Bunun anlamını ben bilmiyorum. 2x. Acaba altını mı fazla kazandırıyordu? Bir yerden hatırlıyor gibiyim ama tam da hatırlamıyorum. Çık şuradan. Hızlandı biraz. Geç. Board geldi. Güzel. Kaybedersem board sayesinde bir hak daha kazanıyorum. Acaba rekorumu geçeceğim mi? Lan board da gitti ama neyse tamam. Bir şey olmaz. 2x geldi Allah ya. Lan ya. Reklam geldi. Reklama geçeyim. Evet reklamı geçtim. Rekorumu geçemedim. 14.000 yaptım. Şimdi bir tane daha deneyeceğim. Yine deneyeceğim. İnşallah rekorumu geçerim. Bunun yavaş olması çok... Ya oy neyse ben öbür tura geçiyorum. Geçtim öbür tura. Çok talihsizlik oldu. Talihsizlik oluştu orada. Olsun. Bir şey olmaz. Zıpla. Zıplamayı çok seviyorum ya. Lan oğlum. Niye böyle oldu ki? Hop zıpla. Al şunu. Hop. Zıpla. Sen de zıpla. Hadi. Zıpla. Tekrar zıpla. Al şu kutuyu. Trenler nereye gidiyor acaba? İçinde yolcu varsa yolculara üzülüyorum. Nereye gittikleri belli değil ya. Zıplayamadım ki doğru düzgün. Refleksleri görüyor mu ya? Nasıl göreceksen artık. Ben niye böyle bir şey söyledim şimdi? Neyse. Boş ver. Al şunu. Çok güzel. Allah. Orada bir şey olmuyor mu lan? Ama orada bir şey oluyordu. Çalılarda olmuyormuş. Ya ben ölüyor sandım. Ya çalılarda da ölmezsin de yani ne bileyim.
Ya. Of ya, geç hadi geç. 2 tane ya, ol. Bir türlü geçemedim arkadaş ya. Yeter. Of. Haydi ya. Gerçekten 51.000 yaptım bu arada. Ya nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Ama yani şöyle yaptım. Anahtar kullanarak. Ya bir kez elenmiştim. Anahtarı kullandım. Öyle. 51.000 yaptık. Bakalım. Ha, sarsılıyor. Sarsılıyormuş. Ya. Ah, Allah'tan gitmiş daha sonunda. Allah'tan sonunda gitmişti, güzel. Her zaman APP blok. Ati 7. Ati. Ati 7 miydi lan? Yok lan, Era 7'ydi o. Ne Ati 7'si? Ati ya, şarkıları güzel de yani sesi bana çok kötü geliyor ya. Benim en sevdiğim şarkı Sus Pus. Ceza Sus Pus. Hele o şey yeri var ya. Ee, hızlı söyleyen ben değilim. Yavaş dinleyen siz derseniz hep. Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor velet. Al sana kek, altına test, öyle bir şeyle. Orası çok güzel gerçekten. Oraya Normander'e mi ne, Menfero'ya falan gönderme yapmıştı herhalde. Öyle biliyorum. 12.000 olduk bu arada. Güzel ilerliyoruz. Lan lan. Ben yana kaydırdım ama sağa kaydırdım ben. Of. Ya oy. Tekrardan başladım. Bir türlü yapamıyorum ya. Bu sefer yapacağım. İnandım. İnandım. Çok güzel inandım. Ama yapacağım. Hadi. Oh. Ya hızlan sen de ya. Oy oy, hadi şunu alayım. Çift zıplama. Abo, çok güzel lan bu. Ay. Süper kahraman gibi hissettim kendimi vallahi. Çın. Düşünsene, gerçek hayatta bir tane zıplıyorsun, sonra havadayken yine böyle zıplıyorsun. Havadayken nasıl zıplayacaksın? Havadayken işte tekrar böyle zıplıyor gibi oluyorsun. Yükseliyor falan. Çok havalı olurdu. Havli. Lan ha, sonunda. Bu arada sondan ikinci attığım videoya 2 kişi video gelsin falan demiş. Atıyorum işte. Subway Surf çekesim geldi. Bu arada başka hangi oyunları çekeyim? Başka hangi oyun var? Çöp Adam Savaşları var. Onu çekerim belki, biliyorsanız. O gerçekten çok güzel bir oyun. Oldlar bilir. Mükemmel oyun. Neyse. Başka ne var? PUBG var. Brawl Stars var. Brawl Stars çok oynamam. Ama kasıyorum arada sırada. Sıkılınca falan. Ben niye sağa gittim? Neyse. Zıplarım değil mi? Başka ne var? Ay, çakma Minecraft'ım var. Gerçek var da abimin bilgisayarında. Abim de şu an Malta'ya gitti herhalde. Malta nerede? Fransa'nın oralarda herhalde, tam bilmiyorum. Şu an stajda abim. Ben bunu niye söylüyorum ya? Neyse. İşte öyle gemicide çalışıyor. Hadi. 17.000 oldu. Oh. Bak, sola doğru gidecektim. İyi ki de gitmedim ha.
Başka ne var? Bu arada çakma Minecraft'ta böyle kendim şehir yaptım yaratıcıda. Gerçek hayatta kalmadı değil. Şehir gerçekten çok güzel oldu. Ya göstermek isterim. Çok iyi değil miydi? Göstermek isterim size, yani merak ediyorsunuz. Başka ne var? FIFA var. Allah. Kaybedeceğim. 25.000 oldum. Çok güzel ilerliyor. Bu bu bölüme başlarken neyse arkadaşlar, şimdi sinirlenmek zaman değil. Görüşürüz. Video buraya kadardı. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Video böyle bitirmek istemezdim. Ama şu an içimden çok sinir geçiyor. Tam konuşurken, çok güzel ilerliyorum derken bir anda önüme tren çıktı. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar.